Iphondo leMpuma Koloni lithiwe mbende zizityholo zobuqhophololo ingakumbi ngeli xesha lalo bhubhane i-coronavirus. Kuye kwanyanzeleka urhulumente asebenze ngokuveleleyo xa esebenzisa imali. Inkulu baphathiswa ifuna ukugcina ucwangco ephondweni. Ufike ixesha lokokuba sizama ukugutyula le ngxaki esihleli nayo egqwalisa umbutho okhokeleyo, egqwalisa norhulumente wabantu. So asikwazi ukuphilisana norhwaphilizo nobuqhophololo. Singazama uphilisana nale ntsholongwane kuba sele siphansi kwemeko yayo. Kodwa bona ubuqhophololo norhwaphilizo funeka sibususile. Enye inkxalabo karhulumente wephondo kukubuyela kwentlaninge yabafundi ezikolweni. Iimviwo zokuphela konyaka zebanga le-10 zisemnyango kwaye iphondo lifuna u-80%. We have not been hit quite very heavily in grade 12 as a province because when COVID started, we have already started the e-learning solution and the visual classes, your YouTubes, and also a program that has been designed to ensure that the subject advisory section of the department make sure that packages are issued to grade 12 learners. Iphondo likwajonge umonakalo oze emva kokuvula okuthengiswa kotywala. Kubanjwe abantu abayi-87 emva kokuqhuba phantsi kwempembelelo zotywala ngempelaveki le. Ndinguyangafuna nondaba ze-SABC, ndisebhisho kwiphondo leMpuma Koloni.